Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Video amatir berdurasi sekitar 10 detik nang beredar di media sosial memperlihatkan sejumlah oknum pegawai berseragam Pemda nang diduga sedang bersantai sambil menikmati kopi di sebuah kafe baisukan, Senin 3 November 2025, sekitar pukul 8 Waktu Indonesia Tengah. Video tersebut menuai beragam reaksi dari warganet nang menganggap pemerintah Kota Banjarmasin kurang tegas dalam pengawasan disiplin ASN. Video amatir berdurasi sekitar 10 detik nang beredar di media sosial kembali menyita perhatian publik Banjarmasin. Rekaman tersebut memperlihatkan sejumlah oknum pegawai berseragam warna coklat muda nang diduga aparatur sipil negara di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin sedang bersantai sambil menikmati kopi di sebuah kafe di kawasan Jalan MT Haryono, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 3 November 2025 sekitar pukul 8.00 WITA. Video tersebut cepat viral di berbagai platform media sosial wan menuai beragam reaksi dari warganet. Banyak komentar bernada kritik diarahkan kepada pemerintah Kota Banjarmasin nang dianggap kurang tegas dalam pengawasan disiplin ASN. Kada sedikit pula nang menilai tindakan tersebut mencoreng citra abdi negara sebagai pelayan publik. Menanggapi permasalahan ini, Kepala Badan Kepegawaian Daerah wan Diklat Banjarmasin Totok Agus Daryanto wayah ditakuni Prima TV kamarian Selasa 4 November 2025 memadahkan pihaknya tidak akan tinggal diam. Aturan kedisiplinan ASN sudah jelas. Jam kerja ASN pemerintah Kota Banjarmasin dimulai pukul 8.00 sampai 16.30 WITA. Jika bekerja di luar kantor, wajib disertai surat tugas resmi dari atasan langsung dengan tujuan wan tempat nang jelas. Totok Agus Daryanto menambahkan, sanksi dapat berupa teguran hingga hukuman disiplin sesuai tingkat pelanggaran. Langkah tegas ini diambil demi menjaga profesionalitas wan kepercayaan publik terhadap kinerja aparatur pemerintah. Baik, berkenaan dengan permasalahan atau adanya berita ya tentang dugaan ASN Kota Banjarmasin yang nongkrong di kafe di jam kerja, ya seharusnya standarnya itu bahwa kalau jam kerja ASN itu kan jam 8 sampai jam 4.30. Ya, dia seharusnya melakukan pelayanan itu di kantor. Nah, kalau memang ada tugas-tugas yang di luar, tentu harusnya dilengkapi dengan surat tugas pimpinannya dan juga keperluannya apa yang jelas. Nah, jadi gitu. Jadi menurut saya memang kalau seharusnya tadi saya katakan ASN ya dia bekerja berada di kantor ya kalau pelayanan. Tapi kan ada juga kemungkinan bahwa mereka melakukan pekerjaan di luar kantor. Sangat dimungkinkan hal itu. Tapi saya katakan harus jelas keperluannya. Ya, seperti itu yang dengan demikian. Nah, kalau memang itu nanti diindikasikan ada pelanggaran, ya tentu seharusnya pembinaan secara berjenjang itu berada di SKPD masing-masing. Gitu, terima kasih. Totok Agus Daryanto menyatakan, BKD wan Diklat Banjarmasin akan terus melakukan pembinaan secara berjenjang terhadap seluruh ASN di setiap SKPD.